Ne garip. Yeni yeni fark ediyorum ki çocukları anne olunca çocuklaşıyor anneler. Ve insan zamanın nasıl insafsız bir öğütücü olduğunu bu rol değişiminde anlıyor. Eminim karnındaki ilk tekmemden, hatta doktorların bundan sonra ağır kaldırmak yok müjdesinden beridir iki kişilik yaşıyorsun yaşamı. Doğum odasında bir küçük el saçlarına tutununca değişti her şey. Ve o el, o saçtan hiç eksik olmasın istedin. Kim bilir kaç gece karyola baş uçlarında derin iç çekişler dinleyip hüzünlenerek uykusuz geçirdin. Kaç emzirme seansında bitkin uyuyakaldın. O gün bugündür hayatı bir toprakla çiçeği kadar ortak üretiyor, tüketiyoruz. Yol boyu kusurlarını hiç görmedik birbirimizin. Yeteneklerimizi abarttık karşılıklı. Toz kondurmadık üzerimize. Kol kanat gerdik. Ben dünyanın en iyi evladıydım, sense tarihin en iyi annesi. Her çığlıkta başucumda biteceğini bilmenin güveniyle büyüdüm. Her derdimde benden çok dertleneceğini bilmenin o bencil alışkanlığıyla ayakta kaldım. Sevginle donandım. Ama sonra birden o korkunç çark devreye girdi ve yaşamın acımasız kuralı işledi. Büyüdüm. Senin kollarında senden habersiz bambaşka bir ben çıktı ortaya. Bazen o eski bene hiç benzemeyen bir ben. Çünkü fark ettim ki anlattığın masalların yaşamda karşılığı yokmuş. Kızlar bir prens umuduyla kurbağaları öpe dursun, ben her yalanda burnumu yokladım. Şaşırdım. Bostandaki lahanaların, ısırılmış lahanaların ve benzeri pastoral ninnilerin modasının geçtiğini gördüm sokakta. Söyleyemedim sana. Yaşamın değiştiğini, eski tecrübelerin artık eskisi kadar geçerli olmadığını anlatan kitapları salonun ortasında açık bıraktım. Açıp okuyasın diye. Her kuşağın o vazgeçilmez ikilemi depreşti yeniden. Devir de amma değişti diye yakınırken sen, ben ilginle boğulduğundan dertlendim. Bir yerim yaralandığında anam görürse ne kadar üzülür diye gizlemeye çalışmak küçük bir çocuk için nasıl bir yüktür bilir misin? Acından çok onda yaratacağın acı acıtır canını. Oysa ne çok acılar paylaştık seninle ve ne çok sevinçler yaşadık beraber. Nasıl dar günlerde yardıma koşup kaç şenliğine ortak olduk birbirimizin. Lakin artık kafesten uçma vaktiydi. Danaların girdiği bostanda ayakta kalabilmenin yolu tek başına kanat çırpmayı öğrenmekten geçiyordu. Yargıladık birbirimizi bir dönem. Sorguladık. Sen bana eş dost çocuklarını örnek gösterdikçe ben seni eş dost ebeveynleriyle kıyaslar oldum. Sen her sohbete bizim çocukluğumuzda diye başladıkça ben değişen takvim yapraklarını koydum önüne. Nasıl da zalim bir çark bu değil mi? Doğuyor, doğuruyor ve günün birinde yuvadan uçacağını bile bile koca bir ömrü karşılıksız veriyorsun. Ve hayat birden ıssız bir adaya dönüşüveriyor. Sonrası kah bir kapı zili beklentisi, kah bir mektup, kah bir telefon sesi. Gizliden gizliye özlenen bir torun müjdesi. Fotoğraflar sarardıkça solan bir yaşam ve uzaklaştıkça yakınlaştığımız bir mazinin geri dönmez anları. Yazılarla konuştuk öyle zamanlarda. Bakışlarla anlaştık. Ağlaştık birbirimizden gizleyerek acılarımızı. Bir mimikle özleştik, bir gülüşle kavuştuk. Ben büyürken seni de büyüttüm. Şimdi çok daha iyi anlıyoruz birbirimizi. Çünkü küçücük bir el saçlarımı kavruyor geceleri.
Karyola başlarında uykusuz geceler geçiriyorum. Pastorel ninilerle büyütüyoruz oğlumu. Yalancı çocukların burunları uzuyor masallarda, öpülen kurbağalar prens oluyor. Ve yaşamın değiştiğini, eski tecrübelerin geçersizleştiğini anlatan kitapları kaldırıyoruz salondan gizli gizli. O korkunç çark acımasız bir hızla dönmeye devam ediyor. Zaman öğütüyor kuşakları. İnsan ancak mahrum kalınca anlıyor sevginin değerini. Bense sevginden mahrum kalmaya fazla dayanamayacağımı biliyorum. O yüzden bu anneler gününde sana upuzun bir ömür diliyorum. Hem biliyor musun? Seni çok seviyorum. Tüm annelere anneler gününüz kutlu olsun.